Nimbano oras yung manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Sumpatan na kamay. Impakan mo ka diti taraon sa wano sa. Kitakyan ko, masaksakitan ak, mangro ko, anay ko. Sumpatan na kamay. Tsaka naglibak ka. Uwan, pinakan ko ni Uncle Samuel. Impakan mo tintan ko. Wano saan? Uwan. Ulpot! Hanggang awan ang kay Ibay. Abay! Anyat na paspasamak dito, nawaw! Tata Malyong. Rokaw! Anyat pasol ni Monriken ka? Apingong tam! Nasaan na ajak ungtan? Di naman pinakan ni Samuel. Monray? Pudno aya di mo pinakan ni Sir Samuel? Pinakan ko, Tata Malyong. Pinakan na mo't kayam, Roko! Anyat problema dito yung awer ko aya, Roko! Ulbod na itaw awer mo. Sa lawasaw. Ay, nawaw! Di mo manan pagtripan ni Monray, Rokaw! Numatitiar daw mau, saan atila pagdisdis kitaram a pagtitripan? Nawatam? Ken may siya? Apay ako di concern ka kini Sir Samuel? Itaman pa'y. Awan ti ganas ko makisarita itikas kada kayo alo ay kyo. Nika! Ay, nawaw! Oy, Rokaw! Nasaysayatan tayo low IQ, ngam tayo no IQ! At least adalata IQ may, ngam sikangay, no IQ ka! Pa! Ay, nawaw! Kayat mo ti makaraman, ha? Sige padasum timang paraman kanyak ti darom ka! Lo ay kyo. Sige no IQ ka may! Bebe amon, Tata Malyong. Amang ano danugan na ka? Ay, nawaw! Saan ko kabutang day tayo, Rokaw? Nga oray dakila tao! Kaputa ba si taklakit kitain na? Tagipasitan nagmatay! Ay, nawaw! Di na pa'y nakita no kasano ngumatakin ni Maryaw. Ay, nawaw! Tata Malyong. So ano uyungan na ka? Tumaray ka adagos kanyak. Tawan ti sa bali amang isakit ka no di siya klaang Monray. Understand? Ay, nawaw! Uwan, Tata Malyong. Happy birthday, Mama. Ing grande ka no tinaangay akasangay yo, Mama. Wan, ing grande, bongga. Ne? Nabartag kan samat, Mama. Agagangay na. Birthday celebrat nga rod. Apay, ada reklamom sika Monre. Ha? Ni? Awan, Mama. Ipapasko mat ati ag-enjoy ita. Tay di si bibiyag pa'y day di papam. Sika laeng ti ayan ti atensyon na. Sika kan tinegosyo na. Mama. No agkasangay ka idi, bongga. Kan agkakangina a regalo ti it-itad na kan ka. Angam siya nga asawa na. Awan! Kasla ak pimpiman idi. Akasla ak lagpalpalama iti kwarta. Kan pamatag ti amam. Tasi kalatan. Ti ayan ti imatang na. Buisit ka. Mama. Iso nga ita. Ipapasko matati ag-enjoy. Nanamakmat ti kinabaknang ko. Ajak nananam. Idi si bibiyag pa'y day di amam. Mama. Kat sika mat, Sika! Sika ti numero 1. Akay nagaw ko iti day di papam. Mama. Iso nga ita. Agsino kata iti posisyon. No sika ti bida ide. Saan itan? Tasoblatak da ita posisyon mo, Monre. Siyak mat itan ti bida iti da ito yapagtangan. Siyak ti boss iti da ito yapagtangan. Iso asika, masapul nga agtungpal ka iti amit akayat ko.
Nawatam, Uwan, mama. agtrabaho ka. Takatulong ti kaya rigam, iti daytoy apagtangan. Nawatam, Uwan, mama. makasangitak amang lagip. Iti napalabas. Ha? Makasangit ka kadi ang makalagip iti day di papa? Kaili mo kadi matan ni papa? Mama? Saan na day tati pagsangitak? Ha? Anya nga rod, mama. Makasangitak ang makalagip iti napalabas. Kasla kagpalpalama nga agdaw-dawat iti kwarta iti day di papam. Kasla pimpiman nga agururay. No kaano nga ikanak iti kwarta. No kaano nga igatangan na iti baro akawus ko. Sapatos ko. Alahas ko kan aminan. Kasla pimpiman idi. Mama, Boston, di ka nagsangit. Kat gapo amin kan kadagita. Monrey. Ha? Anyat basol ko ngay, mama. Basta basol mo ti amin. Ngam... Sa bagay. Naragsak matkit diitan. When I am happy for what I have right now. I am contented now. Kanakan, amangan mo no agol ulbog ni Munray. Well, kastamot tamok ulitan. Magdadali ti diskarte da dya tao. Amangan no nabilay ni Munray, kanakan. Kanya ti kahit mga asawan ulitan. Kitno ka na yung nabilinin da dya maliw. Sumang kamay samag da dya panyan. Diyak ang buwa, noan niya ti bagbagada. Ngam basta, marikrik na. Bilbilinin da ni Munray. Sa bagay, malakala nga i-dispatch sa ni Samuel no kayat mo, ulitan. Siya manay. Si kalangan tinamnamak ulitan. Naimbagkan ka, tamapagtalkan ka. Tano sa bali at tao ti mga ramin. At da posibilidad na nga ilaglagdak. Imposible mo ta kabailan nakatraydoren, ulitan. Ay, saan mo't kidi kanakan? Iso na lang ta. Ulitag, kabalam day ta. Ay, yak ay napadasan kanakan. Jay nga rod kunakaw. Agdadamo Kasano ang mapadasam no di mo mataramidan? Ay na, maputengak mo nga rod kanakan. Ne, kung nakman no naturod ka, kanain mo nga ibaga naturod ka, ulitan. Ay, panak nagamit aday tangay bagbagam. No talaga mo't laan naturod ka, ipakita ang babag ni Taramid. Saan ni iti sa ulaan, ulit agbali ko. Kaanakan. Plan mo na yung bagday to eh. Kalpasan na, kasaritak to na Ariela. Ay, wag. Tayawid tayo probinsya ni Samuel. Kat no kasano, ija itong ti pangaramidam iti plano ta. O niya, Dil, ulit ay? Dakkalagata ditad kukun ka. Kwa. Wen, pangamon ulitag. Wen basta di na baybayan na. Wen, dahanag mo ay. Ulitag ka. Baybayan ka kit. Siyak, ti makamukin ka. Kastanot lang na ipanaw yung manon ni Uncle Samuel. Ikuyog ko ni Jekondo, kasi akong timang taripato kan kwa na mami. Iha, mas makaginawa ni Uncle mo no makalangab iti presko nga agin.
Makapasayat kan ko na ti kasta. Iso ayawid ko ijay probinsya. Ngam sigurado ang mabaybayan manan ijay, mami. Adamot ang danak ang mga sikaso kan ko na. As ino? Dayjay manan atatabali ko? Ha! Saan ang mapagtalkan dayjay? Mapagtalkan ni Baliko. Basta ano ti abastuna amakan. Ay, makamu kayo. Total, kapsat yun man. Wen, di ka madanagan. Itulok ko ayamat ta maisagmak ni uncle mo. Oh, saan mat ah? Uray kaskasano, kabsat ko lata ni uncle mo. Ay, Ti siguridad na matlata, ti pampanunod. tatabali ko. Sapay ko matasaanan ang maulit tinapasamak iti kalabas. Ti panang baybayam ka ni uncle ko. Wen, Ma'am Angele. Natalgad ni Sir Samuel no siyak ti kadwana. Rumbag laan, tamatang-tangdanan kamat. Iso nga aramidem mo't nga rod anasaya at ti trabahom. Wen, Ma'am. Kitaam, medyo limukmag na uncle ko idinataripato ang naimbag dito mansyon. Bimunas tilangana. Saan akas idiaday di probinsya ang nagkutong kan limitam ti kudil na tadi mo pa'y madigos apulos? Kan agdalos kamot iti aglawlaw? Ma'am. No adda pasyente iti balay, pasapol ang nadalos ti unag kan ruwar ti balay. Dalusam amin nga aglawlaw ti balay. Naawatam? Wen, Ma'am. Arigladaw. I miss you, Anaya. Munday, nagirot ti panangarakot mo kanya. Kailiw kang aminan, Anaya. Sumlag ka. Nasaanan? Umay kakit din. Tamapantan, Anaya. Papalanta. Ijay simbaan. Kasarita ta ni Apo Padi. Ta isuro na no kasano ti aramidan ta. Aramidin tangaan niya. Aramidan ta ah. May papaniti kalay sa ta. Agkasartan mo, Ray? Agkasartan? Agkasartan? Anyan na dyan ang taga-inap ko. Kaslagpay paiso. Ay, tila may taga-inap ko na. Kasano aya? Nilaktan mo rin tilinaon ti panunod ko. Ay. Manipod pimanaw ni Monday dito'y balay. Kanayon ako naglalado. Kaslasaan na kumpleto ti aldaw ko. Gapo nga ta itipan na kaikamak daytoy. Ay. Di mo't lang amin ag-text wan na umawagan. Alangan mo ta siya ti umuno na nga agparik na kinkwana. Iso ta iso ti lalaki. Sa bagay, arumbang lang awawadak ni Monray. Takas jay kat nga rod ti kinataon. Iso ang makaamuditan. Awagak ni Monray. Takumusta at manan. Okay aklaang, Anaya. Makailiw-liwag ak matbasitan. Makailiw-liwag? Ay, nagkayak masawan, Monray. Kwa? Ada ka di pagdaldala ng ita? Adda? Ngam? Okay laan? Tultulungak ti bagik ang makalipat? Makalipat? Idean niya. Ay, kwa? Awan, Anaya? Baliwan taman ti topi ko ta, Anaya. Kabailak man ang kanta, Anaya. Di man ko na ti doktor mo nga agi na nakapailaan. Wen? Ngam kabailak matan. Basta saan ko aparigatan ti boses ko. Mabalin siguro, Anaya. Kaya't kumanan ti agtrabaho, tapno makaurnungak. Nawaya ka lang tanga ang subli ti bar. Iso na lang at isalunat mo ti pampanunudak, Monray. Saan ko mataparigatan ti boses ko? Uray saggay sa pailaan ti kantaet. Sa pulen ti bagik ti trabaho, Anaya. Sige.
ni Mamang ha. Tapos saan ka man ang amauntan. Wen, di ka madanagan? Awan matlaan ti bibiyang ni mama kanyak, anaya. Iso apatsyek, apalubusan nak dayjay. Tapno adda sirbim nga trabaho, sagot mo ti bills diti mansion, Monre. Ha? Bayadam ti silaw, danom kan internet diti mansion. Naawatam? Oh, sumangbat ka iti limpyo? O anya, bayadam dagiti bills? Mano aya ti baybayadan nyo ay bills dito yung mansion, mama? Wala ang tikayat ko nga isungbat mo. Sana tila damdamagam. Ha? Bayadam dagiti bills dito'y mansyon, ha? Sumba! Wen, mama! Lukas ta, yawid tayo ni Samuel ijay probinsya. Kanakan rukaw. Wen, ulitag. Nayayok mo't lang na Ariel. Napimpintas no ijay ti pangiwayatam iti plano ta, ulitag balik ko. Kaanakan. Narigat no dito eh. Basta, nanya ti saritaan ta. Para kadatalayan. Nawatam. Wen, kaanakan. Oh, magsagana ka nga rodan. At iti kwartam. Pauna bayad day ta, ulitag. Ha? Sa 1,000 pisos? Awatan mo nulitag. Pauna bayad pa ila dayta. Daktaktal to pa iti sumarno. No, lakit dita. Amomon di kayat ko asawan. Ulitag baliko. Talaga ka di ayawid yun ni Uncle Samuel iji probinsya man? Kapilitan, iha. Tapno makalangab iti presko nga angin. Para iti pagsayatan na ti pampanunutek. O sige, makaamo kayo nga rod. Basta nayunan nyo ti mga iwan kankwana. Masapol nga da katulungan ni Tata Baliko. Tapno maasikaso ang naimbag ni Uncle. Oray siyak ti mang tangdan itagbalin a caregiver na. Kan, siyak ti mang itulod ka ni Uncle iji probinsya. Sige. Makaammo ka, Angeli. Hoy, Tata Baliko. Agreeing ka man. Tata! Apay, Ma'am Angela. Nakadanon tayo kaday. Sanpay, agreeing ka ta si putam tilugan amang sarsaruno kada tayo. Itay pay dayta. Ha? Anyat aramidag, ma'am. Para kaday. Damagat mo asino da. Heh, si putam laang. Mabit laang, tay sardan ko ti kotse. Ha? Nagsardang matimang sarsaruno kada tayo, Ma'am Angela. Ha? Sino nga ta dagita? Diyak pala pagandaran ti kotse. Dayayan, ma'am. Napanag. Ha? Asino nga tadayay, Ma'am Angela? Ni, diyak amo ah. Nakaadayudan. Ala, pagandaran mo ti kotse, ma'am. Mapantayaw. Wan, amok ter aramidag, dinakdiktaran. Ay, sorry, ma'am. Asino nga ta talaga dayay anya, ma'am? Diyak nga rod amo, apay ay adagulit ka, Tata Baliko. Ha? Mabalin ka di, agulimag ka. Mas stresakan ka. Ay, sorry, ma'am. Asino nga ta aya talaga dayay? Asino? Saan ako nagbayag, Tata Baliko, ha? Pumanawak matla dagos. Pantayam ni Uncle. Asikaswam anay bag. Pag tumaram iti agas na, kan pakanam iti husto. Kan i-monitor mo ti BP na. High-tech, dagiti aramatam apang monitor kan ni Uncle. Wan, Ma'am Angela.
Bayam, tamang ibaunak to iti tangdanak akadwam ang mga sikaso ko ni uncle ko. Balasang ka day, ma'am. Heh, tay tamanan ti amom. Awan kastay maamak no balasang ti kadwa, ma'am. Wen, balasang, abakat, katawanam. Aya, awan lat, obeng mitay. Ay, agtanda ka man. Tay ti paghalistuam. Hay, bita ka man laangan. Ha. Agis isem ni Rocco ngak may maysa. Anyat mapaspasamak kan ko na. Rocco, sweetie pie. Ariela. Anyat is ma'am. Agmay maysa ka nga agis isem. Apa yan? Di ka madanagan. Saan nadadahil ti ulok, Ariela? Ha? Naragsakak lang. Apay, dakes ka diti umisen? Anyat pakaragsakam aya. Ado, Ariela. Ado ti pakaragsakak. Kas kumaiti anya. Kas kumay ti negosyo ta. Naragsakak ta napintasan ti biyag ta. Sikala ang aya. Uray siya, Rocco. Naragsakak met. Awanan ti sapulak pay iti biyag. Magatang ta amin na akayat ta. Ken makapantay ti sa di naman a lugar akayat ta papanan. Uwan, Rocco. Nangruna kat kaduak ti kapatgan iti biyag ko. Kat si kaday ta, Rocco. I love you. Kastag met, Ariel. Love na ka di atalaga, Rocco. Ay na, kasapulan pa'y lakadadamagam dayta. Saan mo kada makita? Wano, marik na dayta kanya. Siyempre, mariknak. Iso na lang tamas mariknak ti ayat mo, no baliksam. Tano siyak, jak tumauma amang ibalbalikas iti I love you ken ka. Mala, I love you, Ariel. Ayun gayam. Naitulod nga tan ni Angeli, daulitag ko, kantig absat mo. Wen, imawag itay. Nakaawid ka nun, iti kondona. Nasayat nga rod, no kasta. Bantayam ni Monre, anak ko ay nawaw. Agpilit man na niyag trabaho. Et ko na ti doktor nga, ginana ko mapay. Wen, di kay madanagan tatang. Takinasaritak ti boss ko. Imbagak ti sitwasyon ni Monray. Naawatan naman. Nasayaat nga rod, anak ko ay nawaw. Agpilit mo't nga minyag trabaho. Sapulan ka no ti bagina ti panagkantana ay nawaw. Wen tatang, maawatak ni Monray. Takas taak mat no maminsan. No saanak asumrak iti trabaho iti sumagmamano nga aldaw. Talaga asapulan ti bagik ti nakairwamak ngar aramiden. Sa bagay, oray siya. Idi nagbakasyon na ngay. Idi limtag ti sakak anak ko. Sapulan matla ti bagit ti sigod na trabaho kay nawaw. Ti aginaw, aglaba, agdalos, kan agluto. Ay nawaw, kahiliw ko amin dagitay di kahit. Agawid ka kadino madamdama, Monray. Wen, Anaya. Okay ka kadimat lang ang EJ Mansion? Wen, Anaya. Okay. Agan-anad ka ijay ha. No addamang danggan kan ka. Ipulong mo adagos kini tatang. Wen, Anaya. Amo nga min Monray. No addamang paspasakit kan ka. Isyak ti adda masaksakitan. Thanks, Anaya. Monray. Kumusta ka na Okay lang, Anaya. Ag-agda aking maar ka. Thanks, Anaya. Adan sakit di mang patpataarkan ka. Sige. Mapanak biit iti restroom ha. Panawan ka pa.
Baliwan ni Monray. Saanan akas itisigod ang napasig kanya. Saanan ang matagtagari. Kaguran ak nga ta. Ay, naupay samatan kanya. Gapo iti imbaga ni tatang kankwana. Anya matan di kastoy. Anya nga tatirumbang nga aramida. Anya tibag ak ni Monray. Jaklakit nga rod makaid na amang pampanunot kini Monray. Apay ang kastoy matan. Apay ang masaksak anak iti kasya anak itak adjar ni Monray anak isarita kanya. Adda ka din sa bali anang isukatan na kanya. Adda ka din sa bali ngay ayatan na. Diyos ko, sabay ko kasaan. Rapain, ipatungpal ko ti misyon ko. Makaamuditan. Ay na, pakawanan na kuma, apaw. Ngam, kasapulak ti kwarta. Kaya kumityag negosyo. Dahito'y lang ang tiyambok a pamuspusan. Tapno makaigamak iti dakkel agatan. Pakawanan na, Samuel. Ngam, kasapulak ti kwarta. Kan, jak kayak ti maungtan ken ni Rokaw. Iso nga aramidak ti kastoy king ka. Surat! Ha? Sino kayaw? Ipatandak! Ipatandak! Tao! Busaan niyo! Sa'yo agad! Kakato! Tidak igaman! Apyaman na. Si Bibiyagang pay. Kuna, nung nataya ka. Ha? Awan ni Samuel. Samuel! Ayan mau! Samuel! Apay na. Siyak mo tinakaida dito'y kaman ni Samuel. Ha? Nakarakad na giti imakan saka. Karigatak ti makalwar dito. Samuel! Ayan mau! Tulungan nak dito! Samuel! Hello, ulitag. Kaanakan. Naidispat samon? Alam mo, dinayon titangdan mo? Uwan kaanakan. Alakaw. Paligi ka di, ulitag. Uwan baligay rukaw. Talaga? Kaya't nangipanamit ibangkay. Impayanod ko ni di karayan. Sige, ulitag. Umayak di tayo tamat lahat. Kanya, awan madmadlaw mo kadagiti kabalay taay nawaw. Anya amad madlaw, malyaw. Ay na, makumikumak ngamin. Ni Rokaw. Kasla sana makaid na. Kan nagdardara sa rimwaray nawaw. Ay na, amangan no makumikum manan itinegosyo da ah. Kasla nga nagtiwul nga asaw. Sana makaid na ay nawaw. Bay ama, tinapatag. Saan naman na napakibiyangan na iti trabaho ta? Uwan mo kaya mas tawak lang amin panyang. Super busy tagiti amo tayo ta. Nimot Madam Mariela, nasa pa arimuar. Apay nga taasaan da nagkuyog arimuar ay nawaw. Ay na, basta aramidan talatan dagiti trabaho ta. Bay ama, nanyaman ti pakakumikuman da. Nimunri nga Nakaturog, napuyatan ang nagkanta idirabe eh. Mala,
Bye-bye anta nga ginana. Di ta pala disturbuan jaw awerta, panyang. Kung nagtumot namin kan kakabagalam nga ramidan ulitag, ay naglaing ka talaga ulitag. Wah, Katangay na ipatungpal mo ti misyon mo. Itad konti na yung ti kwarta mo litag. Atoy. Nagano akwarta. Kanakan. Bueno litag, kuka mamin dayta. Tangdan mo kanya. Ano? Agyaman ak ruko kanakan. Ang negosyo ak mitay no kasanaw. Ito na, makamukan no pangaramata mi ti kwarta ulitag. Ay, rukaw. Anyangay ti ibagata kada Madam Ariela. Di ka madanagan. Malakalang dayta. Ti sumaruno nga ramidam ita. Agartista ka ulitag. Artista? Kasano dayta? Pagparangan ta nadukot ni Samuel. Ha? Sigurado pa imbestigaran da Ariela ken Angeli tinapasamak. Isungay sa ganam ti bagim ulitag. Lalayngam to tag artista, okay? Sige kanakan. Ay na, pakawanan na kuma, rukaw. Sorry, nagululbudak ka. Jak kaya nga tanda. Kun siyempre, masapol nga agulbudak. Tak numaalak titangtan ka. Sorry, kanakan. Mawatan ka no apa napaulimag ka ulitag. Amo ka pang panunutong pa ilati naramit mo. Gumdi ka madanagan. Kasi tin ka rin. At daklang itilikodam ulitag. Saan ka baybayan? Mami, api-api na aya bandak? Saan ka kumaamakmakla at Angeli, iha? Ni uncle mo, napupukaw. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, mami? Dinukot ta ni uncle mo a Samuel. Anya? Kasano napasamak ti kasta? Kat na intulod ko ida iti probinsya? Adda ka no armado a lalaki anang serep iti balay iti probinsya. Kat dinukot da ni uncle mo. Anya nga ti serserbi da abali ko no di na nabantayan ni uncle. Pinukaw da ka no tipuot ni baliko. Anya? Kat anya pa'y lang arudter aramidan nyo. Naipablatoryo ka din iti pulisya ti maipapan iti day ti abanag. Saan pa'y iha? Madandanagan ak. Kaslaglos duyak. Kuyugin na ko ma, Angeli. Maala, darasan nyo nga ron. Tangaming ti ibagbagak kada kayo, mami. Imbagak asaan yun nga ipan ni Uncle Ija probinsya nga nagpilit kayo. Anya nga ita, kitaan nyo tinapasamak. Iha, please. Di na konsermunan. Jakmat nagayatan tinapasamak. Sigurado kayo? Nga awan amuyo iti mapaspasamak ita, mami? Ha? Angeli, pangaasim, di nakpagatapan iti dakas. Tauray ka sa nuti kinadakas ni uncle mo idinapigsa pay laeng. Jakmay turad apagaramidan iti dakas. Tandaan am dayta. Sapay la kumangaron, takas tang agpayso, mami. Sapay la Ay na. Bigat manin. Ay, irwar ko ti kwarta. Tabilang manan. Kastoy latan dar aramidag. Binigat abilangag ti kwarta. Alaog dito pandag tipungan ka. Nagadong ti kwarta. Iti unos ti panagbiag ka. Italaang ang makaigamak iti kastoy kadakkel ti kwarta. Riniw-riw a kwarta ko naman. Ay, tiyak may lagas-gastosan. Kan saan ko nga ibang ko na ito? Tapno at bilbilangag iti inaldaw.
Iso na lang ta. Ay, makonsensya akmet no daduma. Naglibakak ije ka anak ka. Di ang mo niraw ka. Dinispat sa ni Samuel. Oo, di na laam mo apudpud na ang nadukot ni Samuel. Ay, makonsensya. Bay aman ta konsensya. Basta adu ti kwarta. Pilyaw! Grabe na Ariela, maturog ka. Diyak makain na amang pampanunot iti kabsat ko. Madanaga na hak. Sana bale, tanay report na iti polisya tinapasamak. Roko. Adan atap wenno pattapatak. No asino ti akin aramid iti daytoy. Sino Ariela? Ni Webilin. Anya? Isulaang mati amok amang ramid iti daytoy. Ada posibilidad na kastaryan. Ngamin, mabaling nga ramatan na pang blackmail ka data di kabsat mo. Awanan bain at talaga dayjay Webilin. Talaga asaan nga agtungtungpan iti saritaan. Traidor dayjay a babae. Relax, Ariela. Awan pa iti ebidensyam na iso talaga ti utag iti pan nakadukot ni Samuel. Iso relax pa ilaan. Madanaga na, Roko. Mariribo ka na. Nakarkaro a problema ti kastoy. Relax ko nakmat. Mas stress ka no kasta. Basta think positive, Ariela. Patsa ka masarakan tumatlang ti kabsat mo. Roko. Ato tayong agtitinulong. Sapulan tayo ti kabsat mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Baso yun ay ka napasamak namin. Awan basol ko, Angeli. Anya ka batan? Anya't pagkit kita am kanya ka? Ay, susay nawawan. Agap-apa man ang dagiti ang ginapa niya. Wala rin malyong. Manipod na dukot ni Sir Samuel. Inaldaw matin nga umay ni Ma'am Angeli diti mansyon. Tapno umay na pagsasawan ti inana. Isa baso yun kinapasamak. Mariribo ka na, Angeli. Di mo dagdagan ti sakit ti ulo. Dahil mo lang tayo. Marami din pagsasak Dagijaydan. ng ulo yun. Agulay Ay, magka. mala. Agtrabaho takit tin malyong. Uwid pa niyang. Bay-bay ang dagiti amo tang agapa. Awan bibiyang takadakwada ay nawaw. No ang kinabil da ay kat magamudan iti biyag da. Ang asino nga tang agpaisaw ti akin aramid iti dayjay panyang ay nawaw. Ay, dayta ti dakkel asaludsod malyong. Ni nga ta mamuwibilin nga asawa na. Ay, jak amo ah. Ang nubilang iso. Anya ti motibo na. Apay adinukot na ti asawa na. Uwin nga raw day nawaw. Ay, mapalin na mutlata kasaritan ni Madam no bilang lahat. Dayta nga rudkat malyong. Angem no maminsan. Kasla tsak mamati ani mamuwibilin ti akin aramid iti dayjay. Ha? Ta siyempre, panunutem inawaw. Pinanawan na ni Sir Samuel. Imbati na kaslawan ang yaman na. Sa itang padukot na. Kasla ang konflikt pa niya ngay nawaw. Ay, nala, sana bale. Tanay report dan tinapasamak. Makaamon dagiti pan nakabagiti lintag nga agimbestiga iti dayta. Saba, ha? Adawag mo. Ay, mabitlaan. Umawawag tay pangitaltal kakiti kalkalapaw ko. Sumbatak biit madyong At damalagip ko, Mami. Anya dayta, Angeli. Idiin tulod ko datatabanli ko kan Uncle Samuel iji probinsya. At danadlaw ko.
Ha? Anya dayta, iha? At danugan amang sarsarono kada kami. Jak amo no asino ti akin lugan iti dayjay. Anya? Naalayo ka di ti plate number ti lugan? Saan, mami? Jak mo't nalagipan akinita ti plate number ti lugan. Anya? Sinurot na kayo ka di aging gaijay probinsya. Jak amo, taimon unada mo't tan idin sardan ko ti kotse. Anya? Oh, awanan ba inday jay awebilin? Ha? Ni auntie ti atapon nyo anang dukot ka ni uncle, mami? Asino kumapay? Iso talaga. No iso man bilang, apay anas kan adukutan na. Mabalin namat nga ipakada-kada kayo itinasayaan? Saan nyo mataparitan no kaya't nang aiwanan ni uncle? Saan ka di? Ha? Akatuan ba't? Iso adi kay agpakpaka siguro, ani Auntie Webelin ti akin aramid iti dayta. Oh, Tiket tinasaya at nga aramidan nyo, kontakan nyo ni Auntie Webelin, tapno mapanagnakan nyo, no husto ti atap yo. dayta nga rod ti parikot. Taawan kontak ko kenkwana. Anya? Anyaga po akong takak na dya babae. Kat nalpasan ti saritaan mi. Asaanan nga agpakpakita ka na kami. Ngam no bilang tahusto ti atap ko. Agsaga na day jay a babae kanyak. Oh, mami, napaulimag kayo matan. Ako, mariribukan ak namin na talaga, Anjali. Madanagan ak. Jak amo ti panunutan. Agpakni ka pa ilang ulitan. Ha? Papanak ngay, rukaw. Agawid ka pa ilang iti lugar tayo. Anya, ay jak kayak iyay. Nagarigak tibiyag iyay. Amangan nga minagpagkatibiyag mo ulit, delikado. Di talam mo. Tsak mo't kaya ta maisagmak ka. Ay, awan mo tirong mga pagbuk nga kanakan. Awan kaste ag sigurado ulit, makapadanag lata. Tas ikagat nga rin tinang idispat sa kini Samuel. Ha? Wah. Iso na sa isayat na agpakni ka pa ilang. Jak kayak iti lugar tayo kanakan. Nagrigat tibiyag iyan. Ngumisita. Sige. Nakita agto na sa dino ti pagnaidam. Ulit agbali ko. Itulod ka nga agawid na madamdamamon, Ray. Uray saanan? Kabalak mo ti agawid nga uray sisyak laang, anaya? Itulod kan. Saanan? Nagyaman ak laangan? Diyak kaya ta mataktak ti oras mo, gapo kanyak. Ha? Okay lang magkanyak mo, Ray. Basta sikan. Saanan, anaya? Okay, hak. Di nakpakadanagan. Onray, madamag ko man laan. Anya day ta? Adda ka din? Adda ka din ti? Sa baling arar mo. Ha? Ay, awan anaya? Ha? Guston din na minsan pa nagdaton ko. Taamang ano mapaayak tumanan. Ha? Mapaay kan tumanan ko na? Apay? Sino tinang paay kan ka? Ha? Adda ka din ng paay kan ka? Kwa? Not exactly matkit di. Basta? Amo mo di kaya't pasawan, anaya? Awan matiamok anang paay kan ka Ha? Apay, adda ka din inaram mo anang bastet kan ka, Monray? Awan sapay mo Ay, kwa? Amo, no sabali at tao ti dangdanggam. Awan serbiday ta panagayan. No isudatin into na ram, kat di mo pa'y amon nga umuna tipod no arik na ti pagraywang a babae. Awan papanan na. Ha?
Anaya. Kanya nga tati kaya tasawan dagiti imbagbaga ni Anaya kanya. Apayakas jeti ko na. Hey, palsun samat ti imbaga ni Tata Malyong kanya. Munray! Hmm? Raw! Ah, Nawaw! Tata Malyong? Kasla naunag ti pampanunutem ay nawaw. Tata? Anyat pampanunutem ba raw? Pampanunutem ka di ma, ti panagpukaw ni uncle mo, Samuel? Saan, Tata? Ni Anaya ti pampanunutet? Ha? Kasla palso mo di imbagam, Tata. Ay nawaw. Anya nga imbaga? Ti imbagam agayem laeng ti pangibilbilangan kanyak ni Anaya? Kasla saan mo? Ha? Ay nawaw. Anyat kayat mo asawan mo, re? Kasla ay ayatin nakmet ni Anaya. Ha? Ay nawaw. Apay anay bagam ti kasta ba ro? Basta. Awan mo ti imbaga na agayem laeng ti pangibilbilangan na kanyak. Ha? Damagak man kan ka, Tata. Yan nyo day tabaro kay nawaw. Imbaga ka di amis mo ni Anaya kada kayo? Asaan nakakayat? Ay nawaw. Saan mo kini nga eksakto akas tabaro? Kasla pasagit laeng kasjay. Ha? Kwa, jay... sana bali barok. Tano talaga ada kayo, tinay kari para iti tunggal may isa. Nagsabat tumot laeng ti dalan niya o baro kay nawaw. Tata Malyong? Ay, Munray. Munray. Siyak man ti agdamag. Anya ti damagam, Tata. Apay, talaga ka day nga agayat ka kinaanaya nga anak ko, ay nawaw. Iti laksed, tinaybagak ken ka. Ti panangupay ko ken ka. Ay ayatam ka dilatan ni Anaya, ay nawaw. Unay-unay Tata Malyong? Ha? Ay nawaw. Iso na lang. Takasla nagbain ako, hindi kas jeti imbagam kanya. Ha? Siyempre, natulnugakan ka, Tata Malyong. Ha? Ay, di ka ngamin kaya't asukiran, Tata Malyong. Iso nga amin nga ibagam kanyak, katungtong palat. Panag ko na. Panawan ng tapno asikaswat ti panag-review, Flora. Ha? Talaga ka di panawan na kami, Anaya? Ikakit di man. Saan mat at totally akas ta? Umayak tumot lang na asag paminsan. Anaya, napanunot ko. Sayang ti aldaw no itantan ko pailaan ti panagrepaso para iti board. Ang mga numarigatan akton ang ma-employ no bakit akton. Anya, bakit nga ibagbagam mo? Ubing ka pa yung matanaya. Basta, nakaikadang akong Flora. Mas daawak matkan ka. Kalaat matay tapang nagdang mo. Kunam, ipapas mo pa'y tagtrabaho dito bar. Sa ita, kasta man ang tipang nagdang mo. Ay, kasapulan namin, Flora. Kabayatan afres pa'y laang diti utot ko dagiti inadal ko. Sige, makamu ka. Good luck, itaan nyaman apang nagdang mo, friend. Agyaman na, Flora. Araya anak ko. Ibagam man tipod no amarikrik na may nawaw. Ha? Marikrik nak para itian niya, tatang. Jay man nagpaiso ti ibagam kanya kanak ko. Gayam ka dilaeng atalaga ti pangibilbilangam kini Monray. Wino, anya. Ha? Pasensya ka na anak ko, ay nawaw. Medyo personal da ito yabanag. Ang kasapulan na mamuwak.
Tada kayo kin ni Monre nga aware ko ti masiknan iti daytaw eh. No, iba ka man nakibiyangak. Sige, awata kay nawaw. Tapod numot nga main. Ngamno daduma. Makonsensya ak ngamin anak ko. Nga main, siya ti makagapaw. No apay nga insardeng ni Monre tinagdaton ken kay nawaw. Tata, Mapalin ka di amamuan? Nupod no agayam laeng ti pangibilbilangam ken kuana? Tan mo siya kamay sa anak ka. Awan mo't parikot ka, no bilang agginusto kayo. Iso adi kag babae na mga klon itipod no arik na manak ka, ay nawaw. Kaya't katulungan. Kaya't mo mat atulungan ni Monre. Ibagam tagpay sa anak ko. Di kag babay. Aga semet ti limanga aldaw apakadam panyan. Papanamanen aya. Adala ko maimportante nga aramidak, madam. Dayta akat no palubusan, dak. Kasanon, no saan ka apalubusan? Madam. Angam, sige. Tapno di mo matkon ko na. Kan tangay awan matan ti kapsat ko nga asikaswam dito'y mansyon. Sige, palubusan ka, panyang. Oh, agyaman ak, madam. Ngam no plano mon ti pumanaw. Ibagam adagos kanyak. Tapno makasapulak iti kasukat mo. Naawatam? Ay, saan, madam? Sa anak pa'y apumanaw. Napigsaak pa'y ngagtrabaho. Maturog ka na, Ariela. Rabi. Sige, sa anak pa'y makaturturog. Nabaliktad sa sitwasyon na, Ariela. Idi, sikati ka na ng mga awis kanyak tap na maturog. Gamita, sikamot hindi sana makaturog. Oh, talaga ajak makaturog nga agpampanunot. Anya nga minti pampanunutom ay, Ariela. Roko, saan ka pagpampanunutan iti dakas, ha? Angam addaman lakayat ko adamagan kan ka. Kat sapay ko tajay agpayso ti isungbat mo. Anya day ta, Ariela? Oh, saan lang amin anam na minsan ana sa kanyak daytoy. Anya nga min day ta? Ti imbagam idi. Apa nang idispatsam ka ni Samuel akapsat ko. Anya ita, Ariela? Sorry, Rocco, ha? Ang madamag ko laan. Awan ka di talaga ti pakainaigam iti panagpukaw ti kabsat ko. Unay kamot na, Ariela. Nagtakasak gayam iti pagkit kita. Kaya riga na siya kung ti asawam. Ngam awan gayam ti panagtalak mo kanya. Nagawan mo't akonsensya kung naramidag ti kasta. Rocco, di ka kumaagungat. Relax ka dilaan. Nagdamagakla. Ngam naglawag asak ti pagpapasulam iti napasamak iti kabsat mo. Saan nakasta? Sorry. Sorin. Nadamag ko laan. Buwan! Pudno! Naibagak na itakon ka iti. Ngam raramag ti pangadeng mo. Imbaga masaan mo kaya? Iso at tinungpal ko ti kayat mo. Saan ka di? Di ka nga ron agungatan aro ko. Sorry ka din. Pakawanan na ko man. Sorry, sweetie pie. Pasensyakan, kung may mato ti boses ko, Ariela. Sikan tumit kami. Sorry, talaga. Wala, pasensya ka man din, Ariela. Ngam da ito'y kumati isagsak mo ito utak mo. Tsak may turot ti mang traidor kan ka. Iso adinak kumamot pagat atapan ni kasta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan
iti sumarunungayin kami patangatang. Atoy, Monre. Ha? Di mat nagtulagan ta abayadam dagiti bills dito'y mansyon. Uwan, mama. Tapno adda gunggunam nga agtrab-trabaho. Uwan, mama. Bayadam ti bill iti danom, kuryente kan iti internet. Okay? Uwan, mama. Sika ti mapanmang bayad iti dayta, ha? Uwan, mama. Kasta, agtulnog ka, tapno nasayaat ka kanyak. Ado, ipaggastusak. Iso arumbang la at tumulong ka kadagiti paggastusan dito'y mansyon. Saan apuro siyak? Naawatam? Uwan, mama. Ay nawaw, sikat ti agbayad kadagita, Monre. Uwan ka no, Tata Malyong? Ay unay lagi dinaya. Ay nawaw, nagdakil ti bil iti silaw, danom ken internet, ipabayad da amin ken ka. Agunget ni mama, nujak bayadan dagitoy, Tata Malyong. Ay nawaw, di dala maasyan mo't ken kan. Ay unay naya, ay nawaw. Sana bale? Takayat ko mati makatulong kada mama, Tata? Mabitlaing nga raw takuyogan ka, ay nawaw. Saanan? Tamangan no at dapay aramidam, Tata? Abay, amom nga raw ti pagbayadan ba raw? Agdamagak Tata Malyong. Kasta nga minter aramidat, no jak ammo iditi papanak. Agdamdamagak. Kuyugan kan Monre, ay nawaw. Duwata mapanagbayad. Sana balay, tanalpas ko amin na natrabaho. Ni kumananam apanyang, ngam awan, nakabakasyon ni nanam apanyang. Ay nawaw, naibusin ti kwarta Monre. Ang dapay kwartak? At dapay iduldulin ko, Tata Malyong. Ay nawaw, imbis ang makaornong ka, awanan Tasi kamot gaya man ti para bayad iti bills iti mansyon. Sana problema kanyak dayta. Tas anak mat ana imot, Tata Malyong. Ay nga may nawaw. Di na kala maawatan matan ni mamam. Okay laang. Ay nawaw. Ay wait, takay rimwarta mat laangan Monre. Dumaw astaman iti ayan ti tanam day di papam. Ha? Agpaiso, Tata Malyong? Wen, intaman sa rongkaran ti tanam day di papam. Sige, kalpasan na. Mapantay jay balayo, tayo ta sa rungkaran ni Anaya. Ay nawaw. Kailiw mo ni Anaya, balok? Ha? Akwa? Uwan tagayam ko kat nga rod. Sige, parang saan arimwarte anak ka. Sapay ko ma, tamadanon ta, igi balay. Kumusta, Mami? Ada ka din imawag kada kayo? Saan ka di pa nga imawag dagiti nang dukot ka ni Uncle? Mga nogkit daw dagi jay ti ransom money. Oh, awan mat, iha. Sapay ko mataawan ti umawag kanyak ngagkid daw iti kwarta. No kwarta ti ranta dagi jay, talaga nga awagan da kayo, Mami. No adda umawag ngagkid daw iti ransom money. Talagaan ni Webelin ti atapak anang padukot kan ni uncle mo, Angeli. Tarupat kwarta day jay a babae. Mami, awan pa managnagyo. Di kay basta agpabasulatan. Tadiyo ammo no asino at talaga ti akin utek iti daytoy a napasamak. Angeli. Ado mo ti makamam mo kada kayo saan kadi? Amo ti kaadwan abak nang kayo. Sigurado nga ado ti mangal alman iti kinabak nang yo. Saan laan ni Auntie Webelin? Oh, mabalin ka di Angeli. Di mo isakit na dya babae. Tadi mo ammo, tipod no akin na tao na. Ay, siyak ti kampiam, ta siyak ti inam. Naawatam.
Oo, sige. Mapanakon. Saan ako nagbayag? Tamang ano sa pulan na tinobyo. Diyak kaya ti makisubang kada kayo. Iso nga agawid akon, mami. Awan mo't ni Anaya diti balay ay nawaw. Napanan na kanungay, Tata Malyong. Tsaka mo basta adda ka no inasikaso na itiruan. Iso arimwal. Urayon tan, Tata. Anya, ay nawaw. Ang mga no sa pulid na tani mamam. Agungat mananday yay. Ibaganan tumanan niya insungsung ka. Ay, umunakan nga agawid, Tata. Anya? Ay nawaw. Saan na mabalin abarok? Sigurado asapulin na ka ni mamam. Saan nakasapulan dayjay? Basta, nabayada kong dagitibil si Mansyon. Ha? Wan, Tata. Sa bagay, makumikom damadam ita. Iso asaan da ka pala masango pagtripan. Aburido na haga po iti panagpukaw ni Uncle Maway nawaw. Iso nga rod nga umunakan, Tata. Taurayak ni Anaya. Ay nawaw. Agaram saman mit tanto yaw awir ka. Ay nawaw. Nakalukat ti balay. Adda nga ka ni Tatang. Tatang, adda kayo? Naimbag na oras mo, Anaya? Munray? Pasensya ka na. Kadwak ni Tatang mo itay. Ngam imunan anagawi di Mansyon. Munray, taman pa'y. Kunak no nang lipat kan. Kunak no di man kaya ti umay dito balay. Jak ka ba ulan, Anaya? Pinadas ko ti mangiwaksikan ka iti puso kan panunot ko. Jak gayam ka ba ulan, Anaya? Ayatan ka, Anaya? Munray. Kailiw ko abaliksan mananday ta abalikaskan ka, Anaya. Owen gayam. Adda ginatang ko ataraon. Pagsangwan ta. Di ka nagluto. Amok anabannog ka. Nagsit ka talaga, Munray. Agyamanak, Anaya. Napatag ka ngamin kanyak. Sige. Ituloy tan madamdamat ti agsarita. Agpalasak biit. Kalpasan na. Agsango ta amangan. Bayat ti panagsarsarita ta, Munray. Oh, Munray. Pangan kan Buy-buyaan nakmatlatan nga agi subsubo iti taraon. Adda pimintas ka, Anaya? Italamanan amamingmingak ti rupam? Nanayunan manan ti kinapintas mo? Anya? Si ka, Munray, bulain nak manan. Saan man? Talaga anak kapimpintas ka, Anaya? Sa anak ama uma amang mingmingmingkan ka? Makaayayo ka akit kitaan. Ala, mangan kakit din, Munray. Diyos ko, api ang nagpaydo ti kinaragsak ko ita. Kasla kompletong ti aldaw ko ita. Ta nakitak manan ni Munray. Anya ka din dayto Ayat ka din ikay papananday to Oh, Anaya. Si kamot tan ti mangmingmingming kanyak. Ha? Wala, mangantan mo, Munray. Sige, Anaya. Basta da ito titandaanam, Anaya. Ayatan ka.
payjak amo, no anya tigasat ko kan ka. At talinaid kalata dito'y puso. Si kalata ti ikis, kan iririyaw ti puso, anaya. Ha? Nakasursuron ka dagit na abalikas mo, Ray. Insuro ni tatang ko niya. Ha? Ni, saan mo't Nagtaod mismo iti kaunggak, anaya. From the bottom of my heart. Di ka madanagan ta. Ay, kwa. Taan niya, anaya. Ay, kwa. Ay, dandaniak ni galisan. Saan pa'y na ita? Nasa pa pa'y unay apa nangaklon ko kan kwa na. Lukas pangalikan. Anaya? Kwa. Kunak, saan ka madanagan? Tamamati ak kadagiti ibagbagam. Ala, ituloy tan timangan. Long time no say, Panyang. Nabayag nga awan ka diti mansyon. Sumagmamanumot lang nga aldaw nga awanak dito'y malyong. Napanamaya, Panyang, ay nawaw. Awan, nagbakasyonak laeng. Kakasla na bambanog unay tibagik. Ay nawaw. Amangan no kasapula muntina na, Panyang. Ay, wen ko mga road. Ngamjak mo't mabalin ti agsardeng nga agtrabaho. No di mon kabailan, di mo pilitin ti pagim nga agtrabaho, ay nawaw. Panyang, amangan nga min no agsakit ka. Saan mo't nga ron ang mabalin nga agsardengak? Panyang. Pangalaak nga iti kanag no jakon agtrabaho. Ay nawaw. No paknangagla ko ma. Siya kon timang biyagkin ka, Panyang. Ay nawaw. Madanagan ka. Ay na, saan ka di apakadanagan? Kabailaklat ta abiyagan ti bakik. Kan may isa, saan matakab kabagyan? Apay kumapakadanagan nak. Ay nawaw. Napatig ka matan kanyak, Panyang. Imbilang kan a BFF ko. Best friend forever, Panyang. Ay nawaw. Angem bayam. Tano bumaknangak tao. Siyak tao timang biyagkan ka. Itid ko amin na kasapulang, Panyang. Taraon mo. Kawes. Vitamins. Agas mo naguyik ka. Ken amin rin ay nawaw. Sika talaga malyong. Saan man, Panyang. Sana magdilang anghel ako. Bumaknangak to ko ma. Tasyak timang biyagkan ka. Na. Igatangan kay tiyado sapatos mo, Panyang. Saan mo't lang nga asawa ti biyagin ti lalaki? Uray gayem mabaleng. BFF nga ron. Panamon re. Sarong karak ni Anaya, tata? Ay nawaw. Sigurado ka mo re. Wen, tata? No kasta, ay nawaw. Intuloy mo ti nagarem ba raw? Ay, uwan, tata Malyong. Sorry, tata. No sinukir kayo? Saan nakmat ngamin akagura ni Anaya, tata? Ay nawaw. Sige, magamo ka ba raw? At daamin kan ka pangadang. Basta tayo bilin ka, Wen. Lagi-lagi pang amin na balakad ko. Nagiti rolls nga imbagakin ka. Ay nawaw. Anya abalakad mo, tata Malyong? Tika di rolls ti panagaram? Wano ti rolls ti panakapaay? Siyempre, duwadan amon re.
In short, masapol nga agbalin ka nga sport, okay? Okay, Tata Malyong. Kasta, disidido kan, anaya? Ay, Juan Flora, ngam ikarkararag ko pa'y. Noan niya talaga ti plano ti Apo. Ay katuan kasta ti rumbang. Masapul nga amin aganwat tayo, kat ikamang tayo nga umuna iti Apo. Taurean niya pa'y day ta planom iti biyag mo. No saan matapagayatan ti Apo, awan mabalin mo. Juan Flora, ay, iti unos ti panagbiag ko. Italaan na karit na ak iti kastoy, Flora. Kat ti salsaludsuda. Apay anipay munre, tinakarit na ak iti kastoy. Gapo ka di iti kinatao na, anaya? Pampanunutan ti sitwasyon na anya. Ay, amumat nga italaang agkidawakan ka iti advice. May papan iti kakastoy abanag. Italaan na karit na ak iti kastoy, friend. Apay nga isupay. Oh, kat, anya ko mati sa ludsod. Wano problema iti dayta, anaya. Flor, saan mo't lang iti pisikal abanag ti pagibasaran kan ni ayat? Saan aya? Wala. Napanagnagakdaytan, Flora. Inayat ko ti amin a kinatao ni Monre. Kat nariknak no kasano ti kinapatid ko kankwana. Nga uray kasjay ti kinatao na. Amok adinak to paldaangan day jay. Kasano nga ron? Aklunam ka din? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasangay ti anak ko inton o may alawas monre ay nawaw. Agawid ta iji palay. Ha? Talaga, Tata Malyong? Sige. Inakto gumatang iti regalo kan ko, ana? Ay, nawaw. Anya nga iti irigalom kini anaya ba raw? Jak pa'y amo, Tata? Anya nga tatimayat? Adamok ay nawaw. Ha? Anya, Tata Malyong? Makauman ti sabsabong, chocolate, kawas kan stuffed toy a regalaw ay nawaw. Maumamat laing dagiti babae no iso nga iso ti regalom ba raw? Ha? Kan, nangina dagita regalo ba raw? Jay simple laing ang tigatanga may nawaw. Simple but very meaningful a regalaw ay nawaw. Ha? Anya nga'y dayta, Tata Malyong? Regaluam iti panyaw ay nawaw. Ha? Panyula, eh? Wen ay nawaw. Ay di mo lalaengan day ta regalaw. Tadakil ti kay papananday ta regalaw. Panyo. Kababain mo't no panyulaang ti regalo, Tata? Anya kumangit na kababain ni ti day ta ay nawaw. Ay kat pasurutan iti letter wenno surat. Kumatang ta iti vertical. Ta isaw ti pangsuratan iti mensaheng baraw ay nawaw. Kaslak maten ubing. Ibagam amin nga aramid, Tata Malyong. Sana kasta. Agdan panunot mo, Monre. Mangmang tudakla iti ideya. Tata Malyong? Amaw, di kay papanantipan nyo nga iregalom kenkwana baraw ay nawaw. Anya nga'y, Tata? Para kanyak, baro. Di kayat asawen, ti panyo a regalom iti ay ayatem. Ket, may sakan to at tumulong kenkwana, no addan to parikot na. Si kanto, timang puras kadagiti luana, inton iso, dagsangit ay nawaw. Sika timangandingay kasjay.
Ay. Napintas ti imbagayo Tata Malyong. Amangan no sa bali ti pagawatan na ngay, no regalwa kiti panyo. Anya ko ma. Amangan no panunutan na pagsangitak to. Iso regalwa kiti panyo. Ako ay nawaw. Uwan pagsangitan kanto, itiluan ni Ragsha. Kunam ay nawaw. Tears of joy. Anya? Sumurot ka pa niyan? At nabasit a selebrasyon ije balay inton ka ni kadua bigat. Kasangit ti anak ko ay nawaw. Malyong, kayat ko ti umay, ngam amumatan ti amo ta. Naimbagkan ka at a day off mo ita. Angam siyak ngay, tanak tumanan magpakadaak. Uray umay kalamangan, panyang. Pumanaw kan tumatladago sa inawaw. Ipakadanak nga rod akan ni madam. Tano siyak ti mangipakada, bugkawan nak manan. Sige. Don't worry, panyang. Alaik ti kiliti ni madam. Good morning, Madam Ariela. Ay nagpintas kay ta. Ay nawaw. Numula ka kuma, madam. Ay nagbunas ka kitaan. No taraon kamay. Makabsog ka, madam. No sabong kamay. Ay nagpresko ka. Kano danom ka kuma. Nagdalos ka. Kaya rigam ti mineral water. Hoy! Ay nawaw. Anyat naknakan mo, Malyong. Apay akas tati bagbagam? Ha! Itaman pa'y akong di apresyar ka kanya. Ay, kuha madam. Ay, pasensya ka na. Siyempre, busy to'y katulong mo, madam. Ay, nawaw. Diyak masango, ti mga presyar kan kuha kahit. Buliliko. Ay, saan, madam? Agpaisumat nga adda di ka nito anapintas ka, madam. Nagsiksi ka pa, ay nawaw. Ay, agtal na ka. Palso na ita nga ibagbagam. Mangin insulto ka kadi. Ay, isan, madam! Saan nga min ama apresyar ti daduma ti bimarili sa pamagim kahit? Ang amnosyak, madam. Kakasta ti makuna asiksay para kanyak. Nagsiksi ka, madam. Ay, nawaw. Kastan samat no nakutong ken basit akas kanyak. Dagiti dadakkel at tao ti tipo da. I-type me. Ay nawaw. Saka nga ron ang katawa. Mangin insulto ka talaga. Ay, saan, madam? Ni madam may naragsakak laeng takasangay ti anak ko ita. Awisit ko ni panyang, madam. Ipakadak kumakin ka, madam. Anya? Uray umay lamangan, nagsublimod la adagos, madam. Ay, na! Nagmayata, hindi na may amni takiday mo, madam. Ay, nawaw, magbagay mo, Mayat tisip na, naibagay dita, madam. Nagadunga, mom. Sige. Ikuyog mo ni panyang ang mabiit laeng, ha? Pagsubliam adagos. Kaano aya? Ay, nawaw. Ay, naday, takot ti kay kayat kukin ka, Madam Ariela. Inton ka ni kadua pa'y matkidabigat, madam. At damanin na pumintas ka, ay, thank you. Awan ti rumwa. Ay, nawaw. Kat no di off ko inton bigat, rokaw. Abay, awan karbangak nga di off. Imbaga kaya, sika. Ni Panyang ti kunak. Nag-day off ka, di mo iraman niya day off ni Panyang. Trabaho na inton bigat. Anya! Ay, nawaw. Pinalubusan lang nga roden ni Madam Mariela, kastaki din ti kunam. Uray pinalubusan na, no jak kaya't arumwar ni Panyang. Awan, ti mabalinyaw. Ay, nawaw. Basta di mo ikuyog ni Panyang. Namla na sino ka man na nakalaingan si Kamalyong. Pinalubusan nga rod ni Madam Mariela ni Panyang. Siyak ti matungpal. Sana ni Ariela. Anya? Naglain kayon.
Agin enjoy kayo nga ora damot ti trabaho mapanawan nyo dito mansyon. Unay mo tinti kasta pa nagsasaom ro ka. Ngam, he! Si kakit ti pakahay-hay blada ka, nyaski ka. No. Kakaisunaan normal ti blood pressure ka, jaski ka. Kan umatanin ti kasana ti anak ka, jaski ka. No. Saan asika ti pagkatadailan tal daw ka, jaski ka. Che! Si kamat Ariela, sana gapot a binulili kong dakan, mamati kamat adagosen. Imbagala ni Malyo nga napintas ka. Umanugot kamat adagos iti kayat na. Paspasablugan na kalayang dayjay. Tapno palubusam ni Panyang arumwar. Amok mat abuladas na lang dayjay kanyak roko. Si kakit bimat. Apay nga ro, dadanda ni palubusam ni Panyang arumwar. Kwa? Di ka man basta mang palubos latan iti babaunan. Tado ti trabaho da dito mansyon, Ariela. Haala. Pasensya ka roko. Sorry manen. Pasensya ka matan. Nung nabadtripak namin iti dayja, Malyo. Pasensya ka, ano si katipang itas-tas alak iti pungtot ko. Sana bali. Saanan maulit, Roko? Malangarod, tarumwara. Papanam. Nakita ang dagiti negosyo. Negosyo tako nam Ay sabali ti negosyo ta. Sabali mo ti negosyo, Ariela. Anya? Sige, tarumwara. Atayta, nakasaganan ti regalo kini Anaya. Sapay ko mata magustuhan na dagi ti regalo kan ko ana. Nagmayat ket kuman, no iti kaaldawan ti kasangay na, ket aklunan nakmatan ni Anaya. Siyak siguron ti kararagsakan a lalaki dito'y lubong, no aklunan nak ni Anaya. Ano? No saan nakpay nga aklunan? Okay lang. Agurayak Kanti na patag. Saan nakpay abinasted? Kan nariknak. Adamit panagayat na kanyak. Amok apat-pat ganak ni Anaya. Nagita akon. Ay, agsapa ko man. Kasladyak matin makaturog amang pampanunot kini Anaya. Ay, imbes na maturog ak amasapa, tawan trabaho kita. Nung sa anak ba't ang makaturog? Ay, buya ak man kit di dagiti ladawan ni Anaya diti cellphone ko. Parang may tagtagainap ko. Madamdamalaan. Sumangputan dagiti sa nga ilim, Anaya. Wen, Flora. Naimbaglakit din, tada ka, chef ko. Agtal na ka man, Mat. Palpalaran laluto dagitaan niya. Agyaman na ka talaga kan ka, Flora. Gayom ka talaga. Ay na, talaga kasta, Anaya. Aggayam ta. Isungag binadang ta iti amin aka nito. Kat, kumusta? Kumusta ti Anya? Kumusta ti in love? Nagtal na ka man. Rogyan nakmanan ako na. Awan da pa yung mat. Oh, asino? Dagiti katrabahuan ta? Ay na, nasapa pa yung Datatang ti kayat ko asawan. Uy, sigsigaan na. Asino man ang tibagbagam, Flora? Asino pa'y kumadi? Tay lalaki nga ingungutam. Si ka talaga. Agulay magkaman. Itay ka pa yan. Ay na, pasensya ka na. Makaisamat ngamin kan ka, Anaya. Nakadkadlaw talaga. Kumanita kay tiridaw. Madlaw asagsigam. Ni tatang tisagsagaan asumangpatan niya. Ala, wen manlaangan. Ni tata malyong tisagsigam. Saan kat anemon, Ray?
Hello, Manang Angeli. Nakapasyar ka, mat. Wow, nagpintas tilogan mo ah. Nakasukat ka mo't Monray. Papanam? Rumar kami kini Tata Malyong, Manang. Papanan nyo? DJ balay ta Tata Malyong. Anya? Naswerte ka ita, tasaan adito mansyon ti pagnanaadak. Isa na wayakan arumrumwar dito mansyon, Monray. Ngam na daak lang ditoy. Ha! Jack lamon. Di takam lang. Ay, nauyong lata ni Manang Angeli. Suplada lata. Kanayon nga awan diti balay ni Mang Rocco, Mami. Kanayon sakit di abisi ah. Wan, iha. Makumiko mamang paspasyar iti ayan dagiti negosyo. Anya? Saan ka di arumbang ada kayo ti Mang Sarongkar kadagi jay? Di nangamin kayat amabanugak, ta amangan no agsakitak. Iso nga agtali na edak kanulatan dito'y mansyon, iha. Anya? Angeli, adda ka di manan problemam kani Rocco. Awan, Mami. Tauray anya pa'y ti ibagbagak, awan tumot lati danggan nyo. Kat, kumusta? Ada ka din damag may papan ka ni Uncle Samuel? Awan pa'y nga rod. Awan ti mawag ang nagkidaw iti kwarta? Wano, kasukat ti panangisublidan kan kuana? Awan met, iha. Ururayak nga rod no adda umawag kanyak, angam awan met. Talaga nakaskas daw ti panagpukaw ni Uncle Samuel, Mami. Anya ti ranta wano plano da ka ni Uncle? Apay adinupot da, katawan mo ti agkid daw iti kwarta? Di taam mo, Angeli. Amangan no agtay-timing laang dayjay Webelin. Ha? Talaga ka di ani Auntie Webelin ti atapon nyo nga akin aramid iti dayjay? Taasin no kumapay, iha. Isok ti numero 1 a sospetsak. No maminsan, kas na jackpot yun ang maaramid ni Auntie Webelin dayta. Asawa na ni Uncle. Apay anas kan adukutan na. Anya ti motibo na. Kwarta nga rod ti al-almanan na, iha. Kwarta. Maiturad na tayo nga taalok ko ni Auntie Webelin, Mami. Rinukar ti aramid dayjay a babae. Basta maipapan ni ti kwarta, awan ti pilpilyan na alukuan. Mami. Agsaga na dayjay a babae. Oras ang mapaneknekak nga iso tinangdukot ka ni Uncle mo. Palungsot ko iti pagbaludan. Yan. Ay nawaw. Nakaturog kan? San pa'y Malyong? Apay, aday bagam aya. Ay na. Makilkiliga. Panyang. Ni, anyat pa kakilkiligam. Damon re, kan anaya nga anak ko Panyang. Ay nawaw. Ha? Apay, inaklon ka din ta anak mo ni Monre? Saan pa'y? Adda mabasbasak Panyang. Ne, anyat kayat mo asawan? Ay nawaw. Panag ko na. Aklunan ni anaya ti awirta. Ha? Ay nawaw. No aklunan na iti kaaldawan ti kasangay na. Na isang sangayan laki di akasangay na anaya ti mapasama. No kaskasano. Malyong. No aklunan na no bigat. Inton sumaruno pa nagkasangay na. 2 taon ti silibraran ti anak ko. Ay nawaw. Ti kasangay na. Kan ti anibersaryo ti ayan-ayat da kini Monre. Madamag kuman Malyong. Adda ka din nagbalin anobyo ti anak mo iti kalabas. Awan, Panyang. In B is B.
No boyfriend since birth, Panyang. Kasla saan mo't anak kapapati dayta. Ha? Nalaing ako makanta di anak mo. Kan napintas. Awan la ka din ti uray may sa anagaram kan kuana. Ay nawaw. Adu Panyang. Adu tinagaram ken kuana. Iso na laeng taawan tinakayatan ni Anaya kadakwada. Iso ano aklonan na ni Monray. Yaw awir tati kaunaan a boyfriend na. Ay, ano kastaman bilang agpadada. Taitan sa laeng mo't makiayan ayat ni Monray no bilang laeng. Gusto Panyang. Agpadada nga agdadamaw a makiinayati. Pangipanam kanyak kanakan. Ijay resort. Nasaysaya at ijay pagyanam. Tanataltalkit kay Ijay, ulitan. Ay na, kayat ko rukaw. Ado, tiliw-liwat yung mata iyan. Tulungam lang ti para dalos kan para luto Ijay. Sikat ipagbalinag ng assistant da. ay, mayat kanakan. Kayat ko. Nataltalkit ijay pag nadam, ta medyo nalumbag. Awan mo't rumbang apagdanaga kanakan. Awan mo't basol ko. Ha? Anyat kahit mo asawan? Ha? Kuwa. Kayat ko asawan. Awan basol ko. Ta saan mo't nga amod sa kiti pulis adinispat ni Samuel. Manyamutan. Naikalis man titila ko. Naimpaglagit din tanalaingak ngagpalusaw. Wow! Unayan! Nagmayat talaga dito! Maliw-liw iti matak dito yan! No kumitak iti makanawan ka! Adda agas ti mata! Iti mo't kanigid ka! Adda manin agas ti mata! Ay na! Iti masangwana! Agas ti mata lata! Kun iti maliko na! Isulat ta! Ay na! Mayat talaga dito'y ayan ko ita! Ado ti mabuya ngaglanglangaw! Anyamanan niya agas ti mata ngay bagbagam, ulit ang baliko. Amwa! Agas ti mata! Dagiti green nga day taglawlaw ti kayat ko asawan kanakan. Presko iti mata. Agad, kasano? Panawan ka dito yan ulitag. Nayaman mo kamatan ka dagiti trabahador diti resort. Awanan ti problema. Sige, kanakan. Agyaman na. Sige. Sakit yata rumbang agyaman kan ka ulitag. Ngamin. Natulnog ka kanya. Ay na. Awan anyaman na, kanakan. Ayawan gayam. Adtoy. Kwartam. No. Ay, thank you, kanakan. I love you, kanakan. Sige, patuloy ko. Nagmayatan ti kastoy abyan. Talaga agalantay day ta, kanakan. Ay, iso na lang ta. Ay, makonsensya ak marag. Namatig iti imbagang. Diyan muna. Pinatay ka ni Samuel. Nga uray saan man. Ay, kasanaw no isublida ni Samuel. Di mabuki nga ka. Ni Nana Panyang. Ha? Panyang at ati ibagana. Hello? Nana Panyang? Hello, Monray, Barok. Kumusta ka ni Tangay? Ay napasensya ka sa anak-anak kadaray ti kasangay ni Anaya. Okay laang, Nana? Pag-ibagam tulangan kan kwa na, ha? Uwan, Nana. Sige nga rod, Nana. Tatulungak pa'y ni Anaya. Tulungak amang isagana iti taraon. Sige nga, Rod, Barok. Sige, Nana, ha? Bye!
Naragsak ka kadi, ita akasangay mo? Unay-unay daytoyan ti karagsakan akasangay ko, Monray. Ha? Agpaiso, anaya? Apay naragsak ka? Mabalin ka di, ama-amuan? Ha? Kwa? Naragsakak. Tananayunan dagiti gagayom ko. Naragsakak. Tanasalun atak latta. Ken naragsakak. Tanakalpasa kon iti panagadal ko. Ha? Ay, mabit lang ha. Parubatik lang dagiti sa nga ilik. Ituloy tanto no madamdam at ipanagsarita ta. Unay. Happy birthday, Naya! Birthday! Happy birthday! Agyamanak! Thank you kadagiti tulong yung nagluto ha. Agyamanak mat kadagiti regalo. Agyamanak iti presensyayo. Ket alaag mat dayti agundaway nga agyaman kada kayo babaen iti maysa a kanta. Kitaraan ni Monre ti kanta manakaw ay nawaw! Okay. Please, Monre. No problem, anaya. Lagjuwit yaw! Ha? Lagjuwit kayaw! Oh, Monre, agjuwit na ka no. Sige. It's okay, anaya. Anya kanta. No kasta, husto ti atab ko anak kaw ay nawaw. Itaakasangay mo ti panangaklon mo kini Monre? Tangay da kayo ti amak tatang. Alaak man ti opinyon nyo iti daytoy? Ay nawaw. No siyak lamay sa panawunan tapno makinobyo kamatan anak kaw. Mapaggidan ko nga tati makiayan-ayat iti panagrevyo, tatang. Sana siya ti pagdamagam iti dayta anak ko ay nawaw. Damagam adi tabagim. Angam no siya klamay sa may mayat ti di tada inspirasyon mo nga agripaso anak ko ay nawaw. Angam madamag ko manlaing anak ko. Sigurado ka kading itiriknam? Talaga nga gayat kang kini Monre? Pasensya kayong tatang Itala makarik na ak iti kastoy. Kat iti pa'y aw-awir yun. Jakmat ninamnama amat nagtirik na kini Monre. Nawaw. Di ka agkit daw iti pasensya. Tasaan mo matapakabasulan dayta. No talaga desidido kan. Sige, aklon naman. Tagasawa kayo kitay na hinawaw. Anya, alam ni tatang, saan pa'y mata? Asawa adagusan? Da kayo talaga. Ay. Apa nagsinaay ka itinaunay? Anda ka di palikot? Nawaw. Sigurado asaan nakakayat ti ina ni Monre para iti anak na tatang. Ha? Paypay aman ni Madam Mariela? Di ka madanagan ay nawaw. Awat ti pakibiyangan na kini Monre. Di mo makita aya nga uray rumrumwar ni Monre itan. Kat awam ti pakibiyangan na.
May salahan ti adda iti ulo ni Madam Mariela. Pagkwartaan laeng anaya, ay nawaw. Iso addi ka madanagan, anak ko. Pasuro na talaga. Oh, Anjali. Apa yan, iha? Adda ka di problema? Bad trip. Dito ya ka maturog, mami. Anya ngamin ti problema. Nagapa kami iti awanan bay na lalaki. Anya, apay, iha. Di yung damagan no apay. Basta masurunak. Agasaan may anag kinaawatan. Ti kunana, jak nga ito rada panawan. Anjali. Saan ko pagtatak ko ng dayja lalaki, mami? Ti uray agsina kami. Okay lang kanyak. Awan masakit na bakrang ko. Anya ngamin, tinagapaan nyo. Ay basta, masurunak. Kayat ko ti agbartak, mami. Please, kuyugan na. Rumorta, mami. Anya, malaman. Alan, mami, intagbartak. Please, kuyugan na ko, ma. Italaan mo nga awisan kayo arumwar. Please, mami. Oh, sapay awan mood ko arumwar ita. O sige, nilang arudan Mang Roko. Ibagat na kuyugan nak. Mang Roko? Mang Roko, ayan. Oh, saan? Di mo singaan, tagin inana. O sige. Kuyugan kan, Anjali. Rumorta, iha. Mami, apay akas niya na dyan tao. Oh, sana siya ti pagdamagang iha. Tajak mo't am-am mo ti bagbagam anobyom. Jak to pa'y nakikita, Apolos? Awan, bain na dyan lalaki. Oh, anya nga na talaga tinagapaan niyo. Agasam da ita. Questionaran na, no sa dino ti pangikikak iti kwarta nga ititad na kanya. Ha? Intad na dagijay a kwarta kanya, mami. Allowance ko. Ngam apay adamagan na pailang no sa dino ti pangipipanak. Anya? Masurunak, kasla pagatapan na paikit din iti dakas. Nagalas nga aramid. Ay, mami, kaya't ko ti agwala. Oh, relax, iha. Di ka agwala dito'y tawan ka dyan. Mansyon. Aginong talaan. Danggayan ka, iha. Saan kayo kadipay nga agawid, Monray? Ang mga nasapulan na kayo ni Mamam Ije Mansyon. Madamdama ka nupay, kuna ni Tata Malyong. Uray taawan matrabaho ta ita, anaya. Agtaksi kaming tukanon nga gawid. Okay. Anaya? Nakapimpintas ka talaga? Basta agsao ka, kasta ka na yun tibagam kanya. Saan ka kadi ama-uma amang isawsawang iti kasta, Monray? Saan to Apolos, anaya? Gapo ta dahi tati kinapod, no? Ken, nakarkaron ajak to mauma amang ibagbaga iti. I love you, anaya. Ay ayatan ka. Nakaragragsakak na makit-kita ka, anaya. Ken, hindi ka madanagan. Si uuray aklata, no kaano nga aklonan nak. Ngamin, tinapod no nga agayat. Nakasagana nga aguray. Ken, ni, adawag mo, anaya. Barumat anong meron? Ay, mabiit lang nga, tasong batak. Ni, awan matan. Ha? Oh, ada text mo. Basa ampay. Tama nga no importante, anaya. Okay, mabiit lang nga ruta. Oh. Apaya ka sa ti reaksyon mo, nakabasa iti text mo, anaya.
Asino tinag-text kan ka? Asino nga ta dito ang nag-text? Apay akas to'y ibagbagana. Anaya? Ha? Kwa. Awan. Ay, kwa. May isa agayam tinag-text. Wen, gayam ko. Apay anak igtot ka nakabasa iti text na kan ka. Ay, awan, Monre. Mala, agrobot kayo kit din kini tatang. Tamangan no sa pulanda kayo iti mansyon. Ha? Saan kayo adagdagdagan a pumanaw? Ngamjak kayat amaungtan kayo kini tatang, Monre. Sapay kumata maawatan nga. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ko amaw-awatan ni Anaya, Munray? Awan mo trabaho na ita. Ngam apay at dinagdag na dating panaw. Amangan ka nung amin noong tanlatan ni Mama, Tata Malyong. Ay nawaw, nagpakada akmat iti husto kin ni Madam. Imbagak pa iti eksakto nga oras sa panagawid tayo, nawaw. Kayat ko pa'y makasarsarita ni Anaya, Tata? Ngam, diyak kaya tatog na rin ti kayat na. Ay na talaga, abaraw kay nawaw. Ha? Anya ti katawaam, Tata? Ay, awat na. Ay, nawaw. Ay, kwa. Ay, malagip ko lang amin hindi ka pampanuagag pa'y lang, Monre. Malagip ka o hindi ar magpayday din nanang ni Anaya. Ha? Anya ti malagip mo, Tata Malyong? Ay, kwa, ay, nagsingputak iti agar-ara, may nawaw. Ha? Idila ang agar-aram ka, anasingpat ka, Tata Malyong? Ay, nawaw. Nasingputak iti agar-aramat. Ngam iti inaklon na kuntar armat at agdaasin mong putak. Nakarkaro na siming putak. Iti nagasawa kami. Ha? Ay, Tata Malyong, istorya ang manmanan? No kasano ti panagaram mo iti? Ha? Wait. Istoryaan. O madamdama. Iti langit man siya ti mag-istorya. Tadaldanitan sumangpad. Ay, nawang. Ay, adeng! Para di tasako tinalabasit agad, Hap. Adeng. At iti bayad, may. Hap. Hala, tumsaktan mo, bre. Simbang sangpot kayo pailaag. Ay, nawaw. Ay, Munray. Sumrek kan iti silid mo, paraw. Uwan, Tata Malyong. Rokaw? Ada ka di problema, Nasip nyo natin. Ngam ita kayo la sumangpet. Anya klase ti babaw ng tigasta? Rokaw? Pasensya ka na. Birthday nga ron ti anak ko. Nagsapa kayo arimwar ngam nagladaw kayo sumangpet? Ala, pasensya kan, Roko, Day off ko, Mike. Anya ko mati parikot mo, kaya nga, me. Day off. At ulamin dayta. Anton, ikan iti day off mo makita. Sige, Aramidom latati kay kayat mo, Roko, si Kamat. It's up to you. Di already nagpaglabahin, di nagpaglutuan, di nagpagdalusan. It's okay, Roko. Ken, di nag-ong-ongtan, mabalin amin kanya. Uy, Malyong sana ka makirinrin nabakan ka. Ay, sa anak mo't ang mga rabrabak kat, Roko. Adamin kan kakarbangan, Roko. No di nagpagtrabahuan, ayos lata kanya, no problem. Awanan yaman na, Roko, ay nawawi. Hello, Flora. Hello, Anaya. Kumusta? Di, anya? Kumusta ngay? Inaklon mon? Nagunagmag-asin na ay daytan? Flora, adda nag-text kanya. Ha? Asino? Anya din bagana? Ipabasak to kan ka apaman nga agkita ta.
pa'y amapan maturog, Tata Malyong. Agistoryata pa'y dito silid ko. Ituloy tatitapik ta itay, ijay taksi. Ay nawaw. Amon Ray. No pampanunutik tinapalabas. Ken ti agdama. Dakkel tinagdumaan daitan. Sa bali ti istilaw ti panagarim idi ken ita. Ha? Anya tinagdumaan da, Tata? Basta dakkel, barok. Iso nga adda pagsayatan na, no dumngag ka kanya. No, at least, may pakat mo, dagiti daddo mga istilaw ti panagaran idi. Kasano aya, Tata? Bastoy. Idi panawin may, no agarem ka, masapol amapan ka iti balay ti armam. Kastay. Pagsirbiam, agsakdo ka, agbalsig, ken ilutwak pa'y ida-idi. Amin da asang kapamilya ti pagsirbya kay nawaw. Ken saan amabalin adudwa kami lang agsarita iti day di asawa. Nakasango dagiti tadakil da, ken kakabsat na, ken ultimo pusa, ken aso nakasango da. Ay nawaw. Anya? Uwain mo Ray, kasjay ide, ay nawaw. Agharanak pa'y ide No, ilukatan na ka, ti balasang ititawa, bayat ti panagharanam. Kat umisem-isem itayan titawa, ay nadanam-naman barok. Ngam no sana malukatan titawa, ay nawaw. Kaawatan abasted kan. Kano iniggamam ti dakulap ti balasang idey masapul apakasaramon. Anya? Win baraw. Ang ibitay nawaw. High-tech itan ti panagarem. Iti social media ti pagdatunan ti lalaki itan. Saan mo't kiting amin? Ngam kaduan itan baraw kay nawaw. Alaam-laang ti cellphone number ti balasang. Mabalin mo ti agarem. Ay wino saan iti chat. Pati sabong nga irigalo data. Saan na masapol na gumatang dapay. Agaramit dalayan iti graphics iti chat. Mapalinain. Ikan dapay ti ismaili na. Isin dalayan nalpas. Narigat gayam ti agaram idi, Tata Malyong? Ay ay nawaw. Narigat ngam sulit Mike. Tano, mapaaklon mo, ter arma may nawaw. Kasila ka maitay-tayok iti tangatang iti nakaruaragsak mo Ang umita panawan, dagiti daduma, no kasanot ti kinapartak ti panagaram, wenno pa ng pasong bata iti balasan. Isumat ti kinapartak ti panagsinada. Ha? Iswasi ka mon Ray, baro. Di ka agganat, no saan nakapay nga inaklon ter arma muhan. Nang runakin ni anayang anak ka. Ta siyempre, siya tinang padaktil kini anaya, Monray. Nauray kas jay ti klase ti trabaho na, kasla talagang probinsya na lata. Day tama tinadlaw ko kini anaya, Tata. Very simple girl. Kan, nakasingsing pat. Nagam mga agsasaw. Banag anak kain labak kan ko ana. Ay nawaw. Wen, paraw. Proud amang ibaga, anasingpet ken nanagam ti anak ko, Monray. Iso ano da kayo, tagkagasat. Ay na, agpada kayo aswerte iti tunggal maysa. Kaagpada kayo anasingpet. Anay ko, nagsakit ti ulo. Nana Panyang! Nana Panyang! Umayan, Ma'am Angelay. Apay ka di, ma'am. Agdigusak, isaga naman ti towel ko, kan amin na namasapsapol ko. Isaro nung iti banyo, nasakit ti ulo. Wan, ma'am. Ay, agnaad nga tamanan ni Ma'am Angeli iti mansyon. Ay, aramid akong di papaaramid na. Ta sigurado nga agungat mananday ta.
No saan amayawat adagos ti kayat na. Mariela, agring ka man. Mariela, Apay aya. aldawid. Napnapanan nyo ngamin kina Angela Iderabi. Ape alinipasan dak. Ha? Saan? Di ka riniing, tadyak kayat amadisturbo ti panaturog mo. Ay, di ka pa yung napuutan na si Mang Pet. Nagkapuan nyo ya? Kinuyog ko ni Angeli. Dinanggaya ka nang iliw-liwag iti parikot na. Parikot? Apay, ano ti parikot na? Ti boyfriend na. Anya? Nagapada. Sinaan nan, taimimot kanumanan ti boyfriend na. Manen? Imutan namot kanon ti anak ko. Nasingpat kano ididamo. Nga medi agbaybaya, grimoaran ti puno nga ugali na. Naimot kan naimon. Awanan ba inkit di day jay alalaki ano asino man. Pati tiinted na alugan ni Angeli. Sinubli na kano. Bastos day jay. Ariela, saan mo pa nakit-kita da dyan lalaki? Napay pagsasawa. Kun may isa, di mamunupod no amin niya yung pulong ta anak mo kun ka. Kanya mo, amangan mo't na isutayan ti parikot. Amamok ti anak ko. Kan syempre, anak ko ni Angeli. Iso ti kanunungak. Apay ko maasabali ti ayunak nga ay. Ti anak ko Ala, agmurumuray ka nga rodan. Kalbasan na, yung kagar mo sa arin. Agsalita tanto. Tadati na patagapagsaritaan ta, Ariela. Anya ti pagsaritaan ta, Rocco. Ano kasta? Agnaed ka manan dito mansyon, Manang Angeli? Juan, apay, ada reklamo? Ha? Awan, Manang? Ay, sakit ti ulo ka. Ni? Apay ana sakit, Manang? Diyan ka mo Ay, tila damdamagam. Kat, kumusta ti trabaho? Ada urnong mon? Sa anak pa'y anag full-time iti trabaho, Manang Angeli? Ken, awan pa'y urnong ko? Tasyak ti agbaybayad iti bill dito yung mansyon? Kat, ibuy-buy mo dayta. Ha? Ni? Saan mat Manang? Rumbag la tumulong ka kadag iti babayadan dito yung mansyon. Tapno damot serbim. Manang Angeli? Ay, nasakit ti ulo ng pampanunot. Ay, Ada ka di problema, Manang Angeli? ada, dakkel. Kwarta ti problema. Matulungan na kaya? Ha? Kaslaak mabagtitan ng pampanunot ng pangalaki ti kwarta. Kuna ni Mama? Ada ka no boyfriend mo abak nang? Idi dayta, nga maawanan. Nagsina kamin. Sinina akon. Ha? Apay ngay? Ay, nagalas na ugali na. Nagalas lang arudon ti rupa na. Nalas pa iti ugali na. Ha? Ala, maditi agoy uyaw Manang. Awan tinaalas ana iparswa. He, aguli mo ka man. Nagsasao ka, kunamlan ado ti ang mumet. Kasla ka lang anak man nagsasao. Di kan tupay agnaknakam. Baro akon Manang. Addan panunot ko. Nanakam akon. Ay, antal na ka. Saan atilay bagbagam? Agraraman ka talaga. Mapantaman ket diti silid mo, Monray? Ha? Anya ti aramidon ta ijay silid ko Manang. Awan, agis istoryata. Dito'y salasan ati pag-istoryaan ta Manang. Ijay nga rod silid mo ti kayat ko apag-istoryaan ta. Ala, umay kan, mapantay di silid mo. Dito yan Manang. Di ka di makauawat. Kayat ko nga rod ti agid da iti kamam, kabayatan ti panagis-istoryata. Ha? No di mo kayat, siyaklangan ti mapan ijay. Ay saan sige, mapantaro din Manang. Maki-computer at man iti computer mo. Ag Facebook ka. Ni,
Kunak man wag istoryata ako nam. Kwa, saan gaya man? Nakita kami ti computer mo. Isa, malagip ko ti ag internet. Makiusara ka? Sige laang manang Angeli. Makilag-inak ha? Sige laang manang. Kumusta at man dagiti big time agagayam ko? Barang ada pagsayaatan amadamag ko kadakwada. Agbuyak pa'y dito yung newsfeed ko. Nini. Italamanan ang nag-post dito agayam ko ah. Balasang pa'y lang at ang aging gaita daytoy. Big time ba talaga daytoy ababain? Nagswerte at talaga, tado ti pagkwartaan na. Monray, umasagad ka. Kita mo dito aladawan. Ha? Sino dayta? Gayam ko nga da abron. Napintasan ka di? Wanmat, manang Angeli. Nataer ka. Sigurado ano makita na ka daytoy. Ang kursunada lakit di kan ka. Ha? Amok ti type dayto agayam ko. Dagiti kasken ka ti kinataer ti kayat na. Napaerak ka din iti panagkita, manang? Kanayon mo ngamin nga ibaga iti, analaadak. Akwa, idi dayta. Kung kunaklaan dayjay. Ngam ita, nataer kan mon, Ray. Kasanon, nagkursunadan to kan ka dayti agayam ko. Jak kayat, manang? Anya? Nagpintas a babae, di mo kayat? Baknang pay daytoy? Kayat mo tatulungan ka nga agaran kan kwa na? Manjak, manang? Kayat mon. Pakipot kamot mon, Ray. Nagpintas a babae, di mo kayat? Manang, adan ay ayatek. Ha? Asino? Diyan ngay imbagakan ka idi, manang Angeli. Jay anak ni Tata Malyong? Wan, manang. Ni Anaya. Ay, anjak kayat day jay parakan ka. Agayat ka, jay pa'y lama mirmiraot mat. Jay bak ng tipilyam, tapno saan kantong agrigat? Apay ti ko nang patawidan na ka ni Mami, iti kinabak nang na? Saan? Di nakapatawidan day jay. Iso ati ayatem kat jay mangbiyag kan ka, Monray. Ay, saan Siyak ti lalaki. Iso asyak ati mangbiyag iti agbalin nga asawak. Siyak ti agtrabaho, manang. Ay na, awan ti mangawat kan ka iti trabaho. No di pa nagkankantam, saan nga agdanayon dayta? Dumteng to ti panawon asaanan nga uso ti kanta. Ha? Iso adan ganak ha? Pagsaya atam ti bagbagak. Iyam-am mo kay ti gayam ko. Mabitlaan, takachat ko. Kumusta at man ti gayam ko? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. At na plano ko agatangan, Ariela. Ha? Anya manin dayta, Rocco? Nulugan saanan? Sayang laang ti kwarta. Adamat lugantan. Sana lugan. Daga, Ariela. Anya? Sa dino? Itinasuli nagkalugar. Adayo dito yung syudad. Awan di balbalay, Ijay. Iso na pintas. Anya? Gumatang kalangarudan na itipay nasulinak alugar? Anya nga iti pakairanudan ta dita? Mulaan ta kadimanan? Wala, Ariela. Nateng kadimanan? Ay naroko narigat agsapul iti katalag. Nangro na nusulsulinak launay. Saanan? No anya man ti planom nga ipamula. Adamot ti dagata ijay San Pabling, ijay San Isidro, ijay Sana mabalin, Ijay. Taado dagiti balbalay, Ijay. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Rocco? Maamuam to. Ala, agrobot ka tayong takitaan ti ibagbagar. Ipakamukmut kan ka, tapno di mo matkun ko na. Alan, agrobot ka, tagbiyahe ta, Ariela. Smile!
May sapay Umisam ka ngamin Nakapurpurmal matarupam. Jay, kasla agpakyut nga isam. O, sige. 1, 2, smile! Kasta Oh, di nagtar ka di tiladawan mo. Oh, ag-side view ka pa. Taalaan ka iti side view. Nagadun ti picture ko dita cellphone mo, Manang Angeli. Wan ata pagpilyak tunoan niya ti mayat. Pangaramatam ngamin kadagiti ladawan ko, Manang. Ay, basta. Oo, may sapay Last day to yan, Monray. 1, 2, smile! Panya, sigurado nga agungat manin ni Madam Ariela no di nakamasangputan dito yung mansyon ay nawaw. Pakibagam tulatan anag emergency, akmalyaw. Papa naman ngaminan ayapan yang. Awid ka lang awid. Anyalat aw-awitam aya ay nawaw. Adan siyamet. Agar-aram kang panyang ay nawaw. Tila ibagbagamot malyaw. Mapan ngamin iji abroad ja akin daga itayan ti kalkalapaw ko. Kat nakipakpakaasi abantayak kano ti balayda. Mala. Ay sige nga ron tayo tulog kan panyang. Ay saanan? Sa pulanda ka dito yung mansyon. Sige nga ron Panyang. Agan anad ka Ay nawaw. Bayam. Siyaktong ti makaamaw amang ilawlawag kin ni Madam Ariela. Apaman na makasangpay. Anaya, asino di pagpagam anag text kan ka? Jak am Flora. Ngam am munak day di anag text. Anya ngamin ti bagana. Mabit lang tayo pabasakan ka. Oh, adoy. Nan, kita agman. May papanmat ka ni Monre ti bagpagana dito Wan, sakbay ka nung nga aklunat ti panagayat ni Monre. Masapul ka no at tingitingak na imbag tirik na. Taamangan no agbabawi akto. Kat sinaak ni Monre. Kaasi ka no ni Monre no masakitan laang. Asino nga tangay dayta? Ay, aging gaita. Pampanunutok pa'y laang no naggapon dayto atex, Flora. Iti dayta mensahe na. Madlaw nga isakit na ni Monre. Asino nga dagiti close na amang isakit kan kwa na. Datayo laang mat saan ka di? Imposible ani mamana, wano saan ti kabsat na. Kat kunamot akagurgura da ni Monre. Jakpat yan nga isuda dayto kasano ko maamaaman dati number ti cellphone ko. Imposible mat ani tatamalyo. Ay adadan a jakpat yan dayta, Flora. Ngam masapul ayuman kuntukin ni tatang ti may papan iti dayto. Adayo ka di pay, Rocco. Asidagay, basit lang nga ano si Ariela. Yanos mo ti Magna, talaga asa na dumanon tilugan dito Bakirket na ron. I'm tired na, Rocco. Oh, please. Sumalugtan. Diyak ka ba ulanan? Kasla agbatudan ti sakak. Sige, agin na nata pa ilaan. Ay na. Mahulawak pa yan, itinakaro abanog. Mayat kit di tapno ma-exercise ka Ariela. Masisi dagiti tabang. Da kayo latan ti agtuloy. Urayan kayon ditoy. Asidag ka nung arudan kung natin kadwa tabakay. Muna pa'y nanag na. Bakit pa'y dahi dyan ngamitisi ka, ngam nagalisto ang Magna. At iwan na ka pa'y. Huwag na, tanaruam. Hangam, siyak nga'y. Sana ka na irwam amagmag na. Malakit din. Ituloy tanti Magna Ariela. Nabanog akon. Kasladyak makatakderan. At tila pangikuy-kuyo gamot kanyak, Rocco. Wen atap na makita mo ti dagagatanan ta. Mas daawak mat ngamin kan ka. Gumatang ka iti daga,
Kastoy pa'y kaadayo. Saan na makadanon tilugan? Sana bale, tauray saan tan niya agsubli dito iapama na maghatang ta. Makamunton ti talken ta mga sikaso iti daga agatangan ta. Rocco. Masapol nga agpaado tayo ti kwarta, Ariela. Itatanapig sa tapay. Enjoyin dati kwarta, Ariela. Sa bagay matkiti sige nga Rod, ituloy tantimag na. Ang aginayad talaang ha? Sanlabayan na kuma, Rocco. Anya, ay atal na ka man mo, Ariela. Nagdagsan ka. Magnakakit din. Aginayad talaan. Jakmat nga rod am mo, tatang. Ay nawaw. Riniplayam ko anak ko. Wan, di na magkuno asino. Di mat nag-reply, tatang. Ay nawaw. Asino nga tangay da dyan nag-text? Kasla dapay kit din panagamak ko, tatang. Di ka agbut-buteng tawan mo't basol mo, anak ko ay nawaw. Ken may isa, saan nakamot apin ang taan tinag-text? Imbaga nala ating-itingam anala ang tiriknam. Isakit nala siguro ni Monri Pamangan no limit niya kras na dyan kwa na ay nawaw. At nalagip ko anak ko ay nawaw. Anya day tatang. Pamangan no isumot la day tatay naggastos iti sagana iti kasangay ni Monre. Anya? Napansa talaga di atap ko anak ko ay nawaw. Pamangan no adalimod niya gusto kini Monre. Pamangan no stalker na day ta anak ko. Okay, sige. Bye, friend. Ay na, talaga big time na jagayam ko. Nakapapala talaga? Kita man latigasat ano niya. Aglakla ko lang iti online ididamo day jagayam ko. Ngam idi nagboom ti business na. Di makal aging ga nagbalinan ang milyonarya. Ay. Anang Angeli? Rumuara kon? Oh, papa namon, Ray. Inak agtrabahon? Di ka madanagan. Tanukas ka no? Di kanton agrigat nagtrabaho mon, Ray. Ha? Apay manang Angeli? Wan tano makaasawa kanto itibak nang agbyag kanton akas don. Ha? Sino abak nang? Jigayam ko. Manjak manang Angeli? Ay na, di ka man kundi pakipot. Insend kunti picture mo itigayam ko. Katamo, nakayawat iti kinataar mo. Anya? Kung naktumat kan ka ang magustuhan na kadayjay. Amok ti type dayjay agayam ko. Itala makita na kadayjay. Ay, ikaw. Kan amom? Apay ka nga itala nga imbagak nga adakabsat ko akas kan ka iti kinataar mon, Ray. Anya? Hala, jak kayat. Ay, mayat ka man kan saan? Agkita kayon to'y tigayam ko. Yam amu kan to, mon, Ray. Kanya ti maguna Mariela. Nalakati panangila ko dayti adaga. Nasulinag ngamin, isa nalaka. In fairness, presko ti angin dito'y tapaw ti bantay. Patad mat gayam dito'y tuktok. One mat. Kung nagtumot namin ka napintas dito eh. Iso na laang tanagsamag. Wen, nga madalosan to dito eh. Mano nga ektarya ti ilaklako na? 5 hektarya, Ariela. Ngam naglaka ti panangila ko na. Mano kano? Dahil tati pagsasaritaan tayo ng madamdama. Impakitak pa ngayon muna kang ka, tapno awan ti may pagbagam. Anya nga rod ti imula ta ditoy. Ken asino ti talkanta ang mga sikaso iti daytoy alugar. Makitan to no kasano. Ninto ulit agabali ko siguro. Naimbag no kayat nga. Kat addamet ar-arti dayjay nga ulitag mo. Ken adda sadsadot na. Nagagat na ulitag ko.
Saan anaarte day jay? Kasanon, no di nakayat. Mayat day jay Ariel ha. Basta nayunan ti sweldo na. Day ti pagkapsutan na ken. Kwarta. Anaya, adtoy intimplaan ka iti kapem. Agkape kan, kabayatan ti break time. Ha? Thank you, Munri. Nagbanog ka may laang. Saan mata makabanog tagtimpla iti kape? Kad, sika ngay. Saanan? Sa anak unay nga agkap-kape, anaya. At mabitlaan ha? Ialaan ka iti tinapay mo. Allah, saanan? Siyakon, Munri. Siyakon, anaya. Sige, dita ka lang ha. Nakasingsingpat ni Munri kanya. Day taagalad na tinakakayawakan ko na. Ay, kastigayam ni Ayat. Uray anya pa'y ti kinatao ti ay ayatam. Saan nga umdas day taatubang iti panagayat mo kan ko na. Kaskin ni Munri. Ti ang mo. Asila ang ti marikrik na para kan ko na. Diyak ni namnama akalpasan day tang asi. Si marunumat ni Ayat anariknak para kan ko na. No aklunak ni Munri. Kanya lang at antim ako na ti inana kanya. Sigurado. Di na kaya't apara iti anak na. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.